bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bunga
dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau
Adonai ihutonoku Ale Jesus, Ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulambung mi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilidan mi arani tok Shalom. Hamu akadongan sahuria marpungu hitan waing di bagas joroon laho patupahon parpunguan parningotan ari hama mate ni Tuhan Yesus nagabe hataridan holong ni rohani di bata naso halopoan tuhita jolma manusia pardosa tongodo aka sahita di usung ibana jala aka pardangalota di porsan alani pangalosyota ibana tartulang binaheni hajahauto teta ibana marbugang ape matu tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangata jala binaheni bugang na malum hita marede hita Beta mahita manukap marsomba marsinggang mahita tu adupan di Jehovah si hopop hita marede mahita sian buku ende nomor 627 ayat sada rodi ayat tulu. Oh
Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tuno palangi do tanoon. Amen. Situa malim si songonido tama dihita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na mambolat sian aka pardosa, na unggabe tumibo sian aka banua gijang, na sopola ganup ari songon aka situa ni malimi, mambuan jumulu pelean taringot tu aka dosana sadiri, dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, na di mamelehon dirina ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Alea manami jala de batanami para sirohana sumurung doho di sudejolma manusia. Nunga di leon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haleaon dot siak ni bagi. Pola mate tarsilang asa malua hami sian gomgoman ni sibolis. Sai parohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu. Asa maruli hami marhite siani dihasisiani dosa. Dohot di haluan sian hamatean padua halihon. Asa dapot hanguluan saliling-liling na mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Maredde hita sian buku ende nomor 87 ayat sada. Tatangihon mapatik ni debata di perninggotan ni hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion imana tersurat di 2 Korin 4 ayat 10. Toktong do hupa usung-usung hami di daging nami hamamate ni Yesus. Asa patar di daging nami nang hangongolu ni Yesus. Ido sahatna atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan di bata sai pargugoi mahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Tabigi makur na poso bulung.
Marende mahita sian buku ende nomor 180 ayat 1 roh di ayat 2 roh tu Yesus ho naluja. Tato potima dosata nagudangi tu adopan debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang para siroha na sumurung bidahami hupahar tuhutu jala huto poti hai do dosa dohot panglasion nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham jala sesama dosa nami saluhut na Allah ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni na hudul di siamun ni hababangsa ni hatongamon di banua gijang di baheni tarbain ibado panguluhon ro di ujungna akan asandok rotu debata mar hite-hite ibana na mangulu do ibana tok-tok asa ditangyakon non nasida hasangapun ma di debata na digija. Amin. Tabigi ma kor puji-pujian sian punguan Naomi.
Marende mahita siat buku ende nomor 88 ayat 2 dohon 4 Yesus naung manubusau. Tatangnya konma hatani debata turpu epistel di ari sadarion imana tar surat di Pesalmen 22 ayat sada rodi ayat onom responsoria mahita. Ende sian si David ale debataku boasa tung tadi konon muau saya mandau-dau do akahatani anggu kon sian hatuauku. Alaina badiado anggoho na marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mengangguhi jala maluama nasida marhaposa tuho dos nasida jadi dang tarurak. Ido sahatna martua do akan atumangiun hatani di bata jala naum peopsa. Amin. Kor puji-pujian sian punguan Deborah.
Marede mahita sian buku ende nomor 405 ayat sada, rodi ayat 2, adong sada mual. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tindak dalkon ni dongata saha porsiaon di sandok pertebion rap mahita mandok. Au porsia di bata jahuba ido ama pargugu na suhatu dosan natu no palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata jahuba na sasadai imana tiduguhoni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan di silatus nama te terpajal lo ibana di hauti na silang na tuat tuban motoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul kisyamun jabara coba amanai pargugo na suatu dosani isi maibana pai mamulak sogot tutanoon mangumumi halak na manguludot namate au porsia dito di perbadia jala adong sada huria na badia huria hato panela Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogut daging ni halak na mate dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tabigi ma puji-pujian sian kor punguan ina para rekamis diuduti kor punguan ama Ebenezer.
sunggul-sunggul di hita na parjulu di patupa huriata to marulau na badia dung sipul parmenggota sadarion paduahon di pukul 14 wita di patupa do marulau na hohom riama hita mandoho tisa na patuluhon di patupa huriata do pertangyangan buha-buha ijuk pukul 05 wita subuh di gedung bahasa Batak nang di acara pasca sekolah minggu di Sokotalenta dung sipul ibadah buha-buha ijuk na paupaton di patuparo pesta pasca parjulu tanggal 31 Maret 2024 nang pesta pasca paduahon di tanggal 1 April 2024 ria mahita mandoho tisa Marede mahita sian buku ende nomor 86 ayat sada ro di ujungna.
Damini debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangarajaya ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas maka mga kenang do tita saluhut na naro di ibadah sadarion ima di parningotan di ari hamamate ni Tuhata Yesus jalan asomal tagwari dohot Jumat Agung. Ala keagungan ni Yesus di napaluahok kita, di napanguluhok kita, doh di mabuka dalan hanguluan di hita saluhut. Hata ni debata di ulaut ta sadarion di pesta nabalga di parngota di hamamate ni Tuhata Yesus dibuat do sian Heber 10 mamuka sian ayat 10 sahat tu ayat 25. Heber 10 ayat 10 sahat tu ayat 25 hujahama di tonga-tongata. On mapadan si pajongjongokku tu nasida. Dung salpu aka ari ini na Tuhani. Lehonokku maakapatiku tu bagasan ate-ate nasida. Jala suratonokku mai tu rohan nasida. Jala nasotupa be ingotokku dosa nasida. Rodi hajahaton nasida. Anggodung sesa akai dangbe masa pilihan pardosaon. Atau ngalia kadongan adong do dihita hiras ni roha laho bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalan na baru jalan na mangulu sian ribe-ribei ima daging nai. Jala adong do dihita malim na bolon. Si kom-kom bagas ni debata. Di baheni tadapoton maroha na sitong. Di bagasan hagugok ni haporsiaon. Dung diurasi rohata. Unang bedi solsoli panggora ni rohai hita. Jala dung diburi daging ta. Dohot aik na yas. Momos matatiyo pakirimon na taparhatopoti. Ay haposa do na marbaga-baga hotsa. Masyatoan mahita. Masipajujuan tu haholongon. Dohot tu aka ulaon na dinggan. Unang tatadikon parpunguat tahian. Songon na hinasomalhon ni nadiba. Tung masih paingotan mahita, jala lam imanian ala lam jonok di idahamu ari ido saat. Alai dengar hujah di hati Indonesia, Ibrani 10 ayat 16 sampai 25, demikian firman Tuhan. Sebab setelah ia berfirman, inilah perjanjian yang akan kuadakan dengan mereka sesudah waktu itu. Ia berfirman pula, aku akan menaruh hukumku di dalam hati mereka dan menuliskannya dalam akal budi mereka. Dan aku tidak lagi mengingat dosa-dosa dan kesalahan mereka. Jadi apabila untuk semuanya itu ada pengampunan, tidak perlu lagi dipersembahkan korban karena dosa. Jadi saudara-saudara, oleh darah Yesus kita sekarang penuh keberanian dapat masuk ke dalam tempat kudus. Karena ia telah membuka jalan yang baru dan yang hidup bagi kita melalui tabir, yaitu dirinya sendiri. Dan kita mempunyai seorang imam besar sebagai kepala rumah Allah. Karena itu, marilah kita menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas dan keyakinan iman yang teguh. Oleh karena hati kita telah dibersihkan dari hati nurani yang jahat dan tubuh kita telah dibasuh dengan air yang murni. Marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita. Sebab ia yang menjanjikannya setia.
Dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Janganlah kita menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah kita, seperti dibiasakan oleh beberapa orang. Tetapi marilah kita saling menasihati dan semakin giat melakukannya menjelang hari Tuhan yang mendekat. Demikian firman Tuhan. Dihamua kamanami na namin na hinahulungan di bagasan Kristus Jesus. Topik ni ulaota at carata di parningota di hamamate ni Tuhan Yesus. Diangkat do siyan turpuk ng tajahan akin 5 ayat 20. Dibuka Yesus do dihita dalan na baru jala na mangulu. Dibuka Yesus do dihita dalan na baru jala na mangulu. Yesus membuka jalan yang baru dan yang hidup. Yesus membuka jalan yang baru dan yang hidup. Maceyargado molo say tapahusor-husor di bagasan rohatta, proses di ngulu na baru na tajalo, ima marhite naung tubuh hitamuse di bagasan hanguluan manang di bagasan ngulu na baru. Di proses ima marhite hamamate ni Yesus, ala jolma na buruk, jolma na lama nunga mate, alay tubuh mamuse, jolma na baru, songon Yesus naung hehe, jala naung bakit siyan hamamate. Asa di hamamate ni Yesus, di sido di paujung saluhut, ngolu ni jolma na lama, ngolu na rubii, asa masuk tu proses na baru, ngulu na baru, song nalidok na di topik mingguta sedario. Siani mahita borhat, perenungan taringo tu ngulu na baru, manang perenungan naung tatinggalhon manusia lama, songon Yesus naung mate, lau humoko pita, lau mabuan ngulu na baru di sudi parnguluot. Namotik na adong opat na idota siya turpuhon, lao patakasot tu hita, wahado hita mangauhon dohot, wahado hita majakon, ngulu na baru na pinaradi ni Jesus, na pinatubo ni Jesus di tonga-tonga ni nguluta, ngulu niaka na porsia di ibana. Na perjulo buidoy taida siyan ayat 10 sampai 10 molo tabu bibil tabudo tapaulahulak tajaha, wahade bata napatupa pada nai baru manang perjanjian baru jala bohade bata di perjanjian barui gabe mangalehon hasesaan dosa atau pengampunan. Asad di pada nai baru na pinajongjong ni debata marhiti Yesus Kristus laos disido tajalo pengampunan jala laos disido tajalo hasesaan ni dosa. Pada narubi sahat tu hamamate ni Jesus, pada na baru mulai sian haheheo ni Jesus, ido na ditotopon, jala ido na pinatupa, jala ido na pinajongjong ni Jesus, ro ibana tu tonga-tonga ni pertibio. Nasala do pada narubi, ikut dipasohoti, ikut dimulai tu pada na baru, tak nasala. Alaya dong proses di ngulu ni jolma mabay jolma dausya debata bahkan gabe dang bui behita pajupang dohot debata ala ni dosa ni siadam na parjului dohot ala ni hatakangon ni jolma na mangului terlumubi ma hatakangon ni portibion. Terputus hubungan dohot debata. Terputus komunikasi ni jolma dohot debata. Say ido na mabain bangso Israel dang boy pajupang do debata bahkan nasida dang adong dalan na madok sidohonon na tu debata tanpa melalui imam, tanpa melalui perantara. Iko mula jol hitam musia teologia bait suci manang teologia na bagas joro iko se dibagi dua tolu. Sada untuk
situani malim, sada untuk aka namakubasi, sada may tu natoro. Asa tu situani malim nasa saday dang boy manangi sebongo tu si. Asing ni ibana na ditudu, manang na ditudo, lao pasahaton, tona, pasahaton pangidoan, pasahaton ahanan na sidohonon na tu debata. Holan ibana dodoboy pasahatoni. Ima di inganan na badia situtu. Agi pe situan ni malim ibana songon na torop, situan ni malim na gudangi, anggo so dohot di bana terpilit gabi situan ni malim na balga, tang dohot di bana na pamilihoni. Holan situan ni malim sahala hido di inganan na badia na tuk pasahatoni. Tu debata ala nunga terputus jala dangadong behubungan ni jolma tu debata ima di padan darubi. Do tahatay na asik kape sude jolma nunga dao siya debata nunga holang siya debata nunga terputus hubungan na tu debata ala ni dosa dot pangalaw siyon na di simay di pasikop di paujung may marhite na debata ro tu tonga-tonga ni portibiyod di bagasan Jesus Kristus paujuk ko padan na baru paujuk ko padan na robi masuk tu padan na baru gabe dibuka ma gabe terbuka ma na manutup komunikasi ni jolma tu debata terbuka ma komunikasi ni jolma tu debata dung adong padan na baru na pinasahat ni debata di bagasan Jesus Kristus tu tonga-tonga ni portibion di bagasan Jesus Kristus. Jala halak na mangulo di padan na baru ala ni Jesus Kristus di sido di dok nakin songon na taida di turpuktai gabe ibana mangalehon menaruh hukumku di dalam hati mereka dan menuliskannya dalam akal budi mereka. Boy hita langsung di dalam hati, dalam akal budi mengenal, melihat dan merasakan bohado debata mangula di bagasan nguluta. Nah selaw nay debata di luar ni dirita, debata di luar ni hajol maun alai dung pada ne baru, debata langsung mangula di bagasa kita, langsung mangula di bagasan pikirata di sima hina argani padan nai baru na binuan ni Jesus na law sekaligus di sido di loa sita malua sian dosa. Tadok nakid dosa do na memutus jolma tu debata alai di haroro ni Jesus manang di hamamate ni Jesus di sido di pasikop gabe di buan Jesus tu hamatean nasa dosa nasa pangalausion nasa hajahaton ni jolma. Imana tagwari song na budari tadok dosa tiatiana ni gabe diputuskan may dipasohot may asa mulak kembali asa mangulu hitamuse diadupan ni debata jala dang perlube jolmai gabe mabiar tu adupan ni debata ala nunga diukap jala nunga dipasai jala diburi nasa dosa tai jala nunga dipaiya sita ala ni padan nai baru nang rotu tonga-tonga ni pertibion ima Jesus Kristus tu hatai. Molo di padan narubi untuk manesa dosa ni jolma ikon pilihonon na do dorbia manang pilihonon na do lobu setiap tahun bahkan setiap kesalahan asa disesa dosana ipe dan sempurna di panesau ni dosa hola marhite sian piliani hola dang pas piliani sian nasa rohana to tudang di halomoh debatai songo sikain na mamilihon hasil ni dorbiana alai dang sia rohana dang dijakko debata alai di bagasan Jesus Kristus sikop masude dang say mabuah pilihan bejolma pilihan situtungon pilihan hasesani dosa songon na di padan narubi ala nunga Jesus rotu tonga-tonga ni pertibion ima padan nai baru naung pai baruhon padan narubi i tu padan nai baru di bagasan hadirion ni jolma. Jalan apa duahon taide siya terpohon dung tajakon pada nai baru perjanjian baru dan pengampunan dosa. Gabe adong madihita keberanian menghadap dia imam besar, menghadap dia Allah kita.
Gabi dong mahabaraniyo di hita mengadup ima malim buluni. Tadok nakit di teologia pada di teologia bagas joro di pada narobi iko di bagi tolu ima marhite malim alai anggo di padan nai baru nunga di pai baru dang iko melalui malim be di bagas joro nai ko di inganan da be dia situtu alai nunga gabe di bagasan Jesus ibana idona tadok nakin imam besar malim na bolon naung rotu tonga-tonga ni pertibion. Ay dakola di bagas joro be fungsi ni imam besar. Alay sekaligus do ibana berfungsi, berguna, membuka jalan. Ima tungulu na saliling ni liling na. Di harajau ni debata. Ima diinganan hasonangan na saliling ni liling na. Asa peran ni imam besar bukan hanya perantara lagi, tetapi dia membawa kita langsung kepada Allah yang telah menyelamatkan kita. Di sido hina balga dohot hina arga ni haroro ni Jesus na manggatihon sudena di pertibion gabe ibana langsung perhitiata imana ni dokna audo dalani sona ni dokna di Yohanes 10 ayat onomi. Gabe ibana perhitiata mabuak kita dan pola halak be mabocek kita. Dan pola halak be mendoakan kita, dan pola halak be mangarahu kita, alai ibana mangarahon rohatta di dalam hati akal buditta mabuak kita tungolu nai baru apalagi tungolu na saliling nililing na pinaradin debata imam besar. Gabi ibana do malim bolon perantarata mabuak kita tu debata dang perantara ni dunia, dang perantara ni jolma, dang perantara ni pertibion alai na debata langsung na gabi jolma di bagasan Jesus Kristus na mabuan pada nai baru dohot na mabuan hasisan ni dosa ido na mabuak kita gabi barani mangadup tu ibana mangadup tu imam besar manang mangadup tu Jesus. Ido memuhai pintu keberanian ni halak martangiang tu debata langsung di bagasan Yesus Kristus. Anggo di pada narubi dangadong dasarna ale Bapa dangadong ale Tuhan dang ikon melalui perantara bonon na si bonon na pasahat tu debata alai di bagasan Yesus Kristus dangadong be biar ni rohata dangadong be mengabati hita lau madok si dohonota pasahasi pasahatota tuadupan ni debata di bagasan Jesus Kristus naung rotu tonga-tonga ni pertibion ido dalani ido hanguluani naung ro jalamian di bagasan pertibion ido hidup baru ido jalan yang baru melalui Yesus yang datang ke dunia ini di bagasan hadirion ido benar didoknakin karena ia telah membuka jalan yang baru dan yang hidup bagi kita melalui tabir ima ribe nama baik kita na dong sekat-sekat antara hita tu debata alai di bagasan Yesus nunga di bola be sekati gabe boy hita langsung pajupang dohot ibana di bagasan hadirion na patuluhon akamanga kainang di ngolu na baru naung pinasahat ni debata di naro pada nai barui naung di sesa dosata jala di loas hita barani mangadop tu ibana sianido hita di jauh di bagasan hatuluson di doknakin di hati Indonesia tulus ikhlas patuduhon hapor syautai patuduhon naung di padomu hita dohot debata di sian nasa ngulut asa ikon adong dohape perbue ni ngolu ni jolma nang tutu ni ukap ni debata pintu jalan nang pinadomu ni debata jolma itu debata marhite Yesus Kristus jala ikon adong do patuduhonon ni jolma pabuana somabiar be ibana mangadop imam besar manang natagwari panurang nabuluni alai ikon sian ketulusan manang sian habulusod doi di jauh hita lau patuduhoni di dok nakin di ayat 22 sampai 27 marilah kita menghadap Allah dengan hati yang tulus ikhlas dan keyakinan iman yang teguh
marlapatad do yak kamanga kainang. Halak ng majalo pa rin na baru, halak ng majalo haroro ni imam besari, ikot jalo otaro siyan ketulusan, jala siyan haporsyaon na tugu. Di sido asaboy, jupangi jala dapat dihita. Dang tutu hita, gabi boy mangalup ibana imam besar, molo sosian ketulusan, jala molo sosian iman na teguhita, mana siyan haporsyaon na tuguhita, dinang tabjalo haroro ni Kristus Jesus tutonga-tonga ni pertibion. Dohonot tado dingulu ni halak na suam-suam kuku manang na lasso ngali solas di bagasan nguluna tetu tang sian nasa rohani makaborsyai Jesus naro tutonga-tonga ni pertibion. Ala halak na suam-suam kuku selalu doi terpengaruh do kondisi do keadaan. Alai halak nang majalo pada nai baru nang majalo hasisan ni dosa. Sianido ibana sian nasa roha sian nasa nguluna makaporsyai. Jesus naung rotu tonga-tonga ni pertibion. Haluaon naung rotu tonga-tonga ni pertibion. Marhite hamamate ni Jesusi. Gabe boy mahita. Mardenggan jala boy mahita. Rap do debata di bagasan nguluta. Jala pataridahon Jesusi mian di bagasak kita. Halak na marsitutu di bagasan haporsyaon na. Tutu di patuduhod do Jesus nang matay di bagasan diri na. Jala silanjut na muse di patuduhon na may Jesus nang hehey di haririon na sa unang pestahonot ta tutanggal tulpulsada na nangdo. Asa ngulo ni naporsea, ngulo ni halak na tutu hot haporsyaon na tugu haporsyaon na disido di tada, jala disido di boto Jesus nang roto tonga-tonga ni pertibion mabuan hay baruon ngulo na baru di tonga-tonga ni perngulota asa dohot titarap dohot ibana di ngulu naong pinaradinay. Jala na paupato na kamanga kay nang parbuwe ni ngulu na baru naong majalo padan na baru dohot naong majalo hasisan ni dosa. Didok nakiditurpuktay dia akan saling memperhatikan di dalam kasih. Patuduhonon nama hadirion nai do talak di bagasan holong ni roha. Hatarida ni ngulu na porsea tu ikon holong ni roha do se ido tago barhon Jesus naong rotu tonga-tonga ni portibion ala ni holong na do. Jala Jesus na mangula di tonga-tonga ni portibion ala ni holong na do. Jesus na mate ala ni holong na do. Nang sianido diajak di jo sudia kana porsea ikon maparidaridahoni di bagasan nguluna di parsauran na di tonga-tonga ni portibion. Macayarga diturpukta sedarion na sinuraton na di Heber 10 bohado hita patuduhon bohado hita pataridahon holongi di bagasan nguluta. Pataridahon holong di tonga-tonga ni nguluta didoknakin saling memperhatikan, saling mendorong dalam pekerjaan baik dan juga dalam kasih. Berarti dang boy hita lepas satu sama lain. Dang boy egois. Dang boy hola diri na sa diri di patujolo manang di parohahon hola diri na sa diri narikot. Alay memang ngulu ni halak naong tinobus ni Kristus, naong pinay baru ni Kristus, ikon maparohahon halak. Wasa pula hukunon na tuturpuhon. Anggo egois do, na ipatuduhonon na Jesus pasti dang menyelamatok kita, pasti dang oleh ba na martnaon si taonon laho makokopita. Alay, ala ni holong ni roha, disido ibana radi manaon mamulus sude proses sahat tuna mate, sahat tuna tarsilang ibana, sahat tuna tartanom ibana. Berarti adong hubungan na tuna asing, adong hubungan na tu jolma, adong hubungan na tu amay. Lau songonido nang ngulu niya kana porsia, dakula diri na hape di hari koton, alay ikodoh do tu halak, disido parbue ni holong. Molos adong hubungan na tu jolma, dang holongi. Tersongon suami istri manang ama manang bawa dok buru-buru mula dong kata holong ala nadong do hubungan dengan yang lain. Ala yang gusadong do hubungan na tu halak itu bukan kasih.
Asa lau sido di bagasan perngulota si ganu pari, molo hola dirita do hape tapatu jolo tapatu ture, pasti do dang bui taparbuehon holong ni roha, pasti do dang bui tapatari dahon, ima parbue ni udaun ni Jesusi, naung sahat di rohata, naung sahat di nguluta, tudong atta di tonga-tonga di portibion. Asa hataridan na takasape, molo naung di jalo ibana padan na baru, molo naung di jalo ibana hasesani dosa, ikut tarida may doh tu dongan na asing. Ima batari dahon holong, batari dahon na olo saling mendorong menopang di bagasan ngulu di tonga-tonga ni portibion. Langsung nido di hataridan ni halak nong majalo pada ne baru. Ikut di batari dahon may diaka parsaoran di ibadah ni nanakin di ayat 25. Asa dilimatis do pakorhon ni kobi sapulusia dia di nong salpu. Macegudang do halak melegalkan ibadah holat sahalakna. Bahkan gereja-gereja sempat do melegalkan, silahkan melalui Zoom, melalui live streaming, silahkan alai dung pe COVID, gabe gudang melegalkan ni seolah-olah holam mabigi-bigi pe di live streaming ngadihilala beribadah. Ternyata di turpuhon dung taida macerikot do hape parjupangan ibadah di tonga-tonga ni parngulot ta dohot halak na asing. Di sido hataridan dohot naboy tapatuduhon asa taparidahon ngolu naboy bersama-sama dengan orang lain ala masing-masing saling mendorong di dalam kasih, di dalam pekerjaan baik, bahkan mendorong di dalam iman asa boy rapita mangauhon pada nai barui mangauhon ima hasesani dosa na pinatupani tu hatta Yesus. Jala adong do muse na agak tertinggal nuain di ngulu ni John mana perpudion na sopatari dahon ngulu songon na pinangido ni turpuhon ala molo di turpuhon ditakas doi di dok supaya saling menasehati. Hape na perpudio mula dong dinasehati dongan na ibana, justru gabi dihilala doi gabi permusuhan. Takut apalah sudah ni ana lenga gumunang songoni nuaing, idu mabain na toras penga mabir mamudaya na kunihalak. Di bereng di tongad dalan di pasobu na masongoni, termasuk kau nakin pagi, di jalan pagi au nakin, adong aka tang dohonok kudu remaja. Mungkin anak-anak sekolah minggu mulu dita anak-anak SD, huruan lau tawuran do haroa, adong halahi mang natar 20 halaki, alai masih buan pentungan nesida. Sona jangkal hurasan iku paingot, sotung berontakan do nesida 20 nesida narohak rupani. Ima dunia nuai. Ala dang taboto, dang palahu boto la terbalang nasi digora itu seberang, seubereng di seberang, suadok bereng jolma, ayah do naik narohak rupani. Kada dana dope anak-anak SD mungkin tangan dong nang kepala SMP dope. Ima kenyataan di dunia nuain. Ngamabiar kita saling mengingatkan, bahkan molo sa level pe, bahkan sa umur pe mabir masih paingotan. Balomo na may si imana manasari di si atarina manuain ngulu ni jol. Ternyata sian hata ni debata halak nong majalo hay baruon, halak nong majalo pada nay baru, halak nong majalo hasisan ni dosa, ikon olo masih paingotan. Matkina hape masih paingotak kita diak kena hurangi. Molo radidu kita saling mengingatkan di sido gabe boy kita tersadar dia kakalemahan do taurang atta. Molo sadong paingoton, olo merasa hita nunga dengan sikop sempurna nguluta di berdalan atta di portibio. Alai halak na nang majalo, jalan nang majalo perjanjian baru majalo asan dosa. Ikonolo paingoton halak asa unang madabu tu dosa, asa unang gabi madabu tu ulaun naso hinalomon ni rohani debata. Terlumubi ma di nalau manomunomu hari ini debata hari ini Tuhani ala didoknakin menjelang hari Tuhan yang mendekat. Nungalam jonok hari ini Tuhani ikon naing rapita lau masih paingotan saling menasehati jala patuduhon nolong ni roha saling mendorong diulau na dengan ido parbue ni ngulu ni
halak nau majaro pada ne baru, halak nau majaro di hasesani dosa. Akamanga kenang molo tabigi tapai huti turput jamita sedarion seherana sopala gudang ditaringot tu silangi, taringot tu hama mate ni Yesus di dulu Golgata. Saya hujaha dia do tujuan. Toto adong do waktu di ulau nahohom hita mameringan non menafsirkan bahkan lau memperdalam pemahaman taringot tu silang ni Kristusi, taringot tu hama mate ni Kristusi, nuain dijauhi tagabi kumudang tu aplikasi, ada fungsi ni kegunda makna ni hama mate ni Yesusi di bagasan perngudot ta siganupari. Ala bui do gudang halak prihatin, molo di ida hacit di hilala donganna. Bui do gudang setonga-tonga ta prihatin, ala di leai Yesus, di pasia-sia Yesus, tarsilang Yesus, alai holan keprihatinan, bukan dari iman. Alani asa dipaulak kita muse, kon borhat sian hapur syaun, dang sian keprihatinan. Alai tutu maparbui haroro ni Yesus, mabawa kita, lam jonok tu ibana, dang mabiar hita mangadop tu ibana, dang mabiar behita patuduhon ngolu na tulus, na bulus dia dupan ni debata, mangadop tu debata, jaladang mabiar behita patupa ngulu na dengan jala masih paingotan dongata di bagasan perdalanan ni ngulut tadi tonga-tonga ni pertibion. Alani tuhatta mamangurupi hita, hama mate ni Yesus menghilangkan batas antara Allah dan manusia. Kematian Yesus menjadi pembebas bagi kita dari dosa dan kematian. Kematian Yesus telah menjadi pembebasan manusia dari kutuk dosa. Kematian Yesus menjadi jalan dan jembatan bagi kita untuk datang kepada Allah. Amin. Matang yang baik. Mau dati Tuhan di pasatruhan nami diho. Ala diurupi hodo hamilam mangatusi di hamamatemi. Nama buah pada ne baru do hape. Lau patubuhon hami di ngulu nai baru marhite. Naung diburi ho hami siarakam ni dosa dohot hajahatun nami. Asa gabi badia ia sami di ngulu nai baru na pinarademi. Di sima gabi tadaun nami ho. Tadaun nami holongmo. Tadaun nami papahenanmu. Kabidang mabir kami mangadup tuho. Di sido mabay kami gabi buhay martangyang mangido si Panginoon nami. Pasahatun ngulu nami. Jala madjakok ko di bagasan roha nami, di bagasan pikiran nami. Asa mangula kami hobar tulomo ni roham. Urupi kami siyan nasa roha. Do siya bulus ni roha kami. Lau patuduhon di ngulu na baru dohot di naung nilehom mo hasisad diusa di ham. Asa siya ni mahami lamboy tudenggan na maradup podongan namin dang maradup ko. Patarida honon namin ngulu ni naporsea hami gabi hupatuduho kami masyurupan saling menopang dohot dongan namin. Bahkan marsitutu mabain na denggan di ngulu namin ang maradop podongan namin. Alaga bitanggung jawab namin dui. Songon ng pinatupama benadengga tuhami. Dang ala ni parangin namin. Dang ala ni haudion namin. Atong los babulus ng roha namin. Lau madjakok ko. Asa tutuhu auhok kami hamamatemi. Mabuan ngulu na baru di hami. Di tonga-tonga ni permuduan nami. Siya ni madiojar hami mabain lam denggan di papahenan nami siganupari nang di persauran nami di tonga-tonga ni huriam. Dang tinggal honon nami persauran nami. Dang tinggal honon nami ibadah nami. Ala naung di paibaruho ngulu nami. Di batama nami laos di bagasatikyo pasaton nami dotoho nang saluhut hadirion nami.
Nasijud-jud tu behami Tuhan madabu tu dosa. Nasijud-jud tu behami makalupahon ho. Urupi hami Tuhan. Asa tutu dakula diri nami. Upareso hami. Dakula kepentingan nami. Naing si duluan nami. Alai dia nama ben hinadengkan maradopo ko na maradopo dongan nami. Ima naing ulahonon nami marhite suara ni hatam di minggu nami sedarion. Paso-paso mo manang kahuriam na pinawajak mi di tonga-tonga ni Portibion. Luas magabi pataridahon holong mo di tonga-tonga ni Portibion. Kabilam jamita ng hajong-jongan ni huriam di nahumaliak kami. Hanggang doon na sida mernida doon makilalahon. Balga ni asin ni roham di harorom tu tonga-tonga ni Portibion. Urupi parbarita na uli. Urupi na mangula dia kaulaon sending. Di na maritahon hamamatemi. Di na maritahon holong mo. Salam tutorop na Tuhan na dohot manadaho jala makapursiayo. Urupi jala perguguy ng saluta ka na posom na makubasi di tonga-tonga ni huriam. Loas na posomi mangula. Marujahan di padan na baru. Marojahan di bagasan hasisan ni dosa. Asaw parangyo kami parangin na dumenggan songon ng pinatupam makokopami. Ima ujahan nami law makubasi di tonga-tonga ni huriam. Pabor hasudi ng keluarga rak makanguluhon hatam. Asa tutu sudi ama ina dohot iyan nakon pataridahon nasada holong di tonga-tonga ni ngulu. Maritena olo masih paingotan masih sunggulan jala olo saling mendorong tudaw na dumenggan di tonga-tonga ni keluarga. Asa bulam tu sonang na demak na keluarga na law mamuji do pasangapo ko terlumubi mangauhon di pakokopomu di hami naong tinopami. Dohot di ulau nami sedarion pasato nami matuho. Urupi hami lam takas manguna sesani dosa marhiti perpadanan nabadia na nagsijak konon nami sedarion. Asa dohot tami nabi nurim nabi na yasmu nang sinesamu dosa nami. Jala dohot di ulau nahoh manon. Asa lam takas ubigi hami hujalo hami songo dia partinaonan mula humoko pami jolma berdosaun. Atong mula tema di pasatro hanami di ojalo matang yang nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga martangya kami Dio. Amin. Tapuji Tuhan marhite ede sian buku ede nomor 543 ayat sadar seterusnya puhut papungu pilihan padua.
tapa sahat mapilian na tapa pungunto dupan ni debata martang yang mahi. Ali debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sila leo na denggan dot naso libasa na maliutus. Upasat tami masyan na nilon mi tu hami pilihan nami tu ho. Sa ijala may gabiwap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa para siya kami pilihan nun. Pati bulo na rajom di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Aslam utadahami gudang ni silion doon mi tu hami. Aslam grigir hami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata ama namin na marhabang sa di atas ni saluhut. Nung apatarhui dahami holong ni roham na gudangi. Gumudang do isian holong ni rohan ni amama dohot inaina ni anak kon na. Tung nasutartibang do gudang dohot arga ni silehon-lehom mo di hami. Ay anak mo na sasaday di suruho gabi jol mamanaon pardangulan. Itcha-hitcha do pastap-pastap. Gabi tarpajal iba na jala to hamatean humokop pami. Mauliate marohan nami. Ala naung sae utang nami, jala malua hami siyan dosa, siyan hamatean, dohot siyang gonggoman ni sibolis. Alan ipujion nami magwarmu na badiay, ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Jesus Kristus biru-biru ni debata, naung mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun, mauliate marohan nami tuho, jala pujion nami mahorodi sa liling-liling na. Say tatap mahudiyam na hinokop mo jala na pinapungumi. Say pahot madihami hasisan ni dosa dohot dami na pinatupami. Say paiyas jala perbadiay mahami. Asa tarbuan ho hami tu Banua Gijang pasaor hon hami tuwaka na badiay. Say bunu jala persilakon majolma na buruk. Dohot sakap-sakap na roa na dibagasan hami. Asa unang marlidang hami madapoton ama na di Banua Gijang. Hupasahat kami madiri nami tuho. Jala lahulehon hami rohan nami bahen inganan. Ala naung dihokop ho hami. Diho mahami jala ho di hami. Sayunang loas sami sirang siyako. Dongani mahami jala saur maho tu hami. Say patug mahapor siyaw nami tuho. Asahot laka nami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti maaka luas mo na mamaritahon lak kami. Laka nami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti maaka luas mo na mamaritahon holong ni roham. Dohot dalan na pinatupami. Atong mangul manang matepe hami. Hodo Tuhan nami dohot raja nami. Saya sima roham. Ingot mahami di hasangapon mi. Jalabuan hami tu hasonangan di labung ni debata. Amin. Aliya manami na di Banua Gijang, sa pinurbadia magwarmu, sa Roma harajon, sa saut malamu ni roham di Banutangon son na di Banua Gijang. Lehon na hami si dario nanguduan siya pari, sa samadusa nami, song panisa nami di dusa ni dongan na mardusa to hami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Jalo mapaso-paso siyan Tuhan di bata amat.
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midahong. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tu todim. Dihamu amanami nanami langsung mahita tulon na badia holan sadi paradian non nanang ulau ta sedarion alani hot mahita diudulata alai tuaka nasomaka tidak kon hapor siaud dope boima di paima di luar dohot halak na di balian ni huria tapora dohot jumarulon na badia paima dikina musedung mulak tu huria laos ta atur makamang kainang bui mara tapa gabi ono pita sa bangku ala adong doa kadongata na kota dope na siya luar na doh ibadah di bahasa Indonesia. Jadi mulu bui gabi ta liam hudulan gabi onom akamang kainang na pega usopit asamuat tua kadongaku paralado asa diatur jo akamang kainang gabi onom sa bangku asa boy siat akadongata na siyan luar dope na siyan hata Indonesia dohot marulon na badia. Dia makannya ini sekali ayam, saksang. Iya kan? Dia udah ngomong di sini. Bisa diambil, bisa diambil banyak banget. Berapa di Bonarjo? Kalau di 300, kita mau yang penting harus disokri. Perjamuan nak masuk mau itu dengan jabat sabata. Mama sama ibu di depan. Mama temani kau cepat, mama temani. Nanti kalau ada mana gitunya itu tangannya atau di atas dia udah bisa dah. Memang sesapuluhan. Dia mo kamanami na nami tong masong nasomal nga juju tapatupan na songoni na siya baribaw na non siya non mamasok buti haruar siya non unak siya luar bahar we no taw nak siya luar ate buduran no nakamang siya non ate siya no tu abuti na pala siya luar siya tonga-tongaon
So niyan no musya kay nata na di siya mun namion masuk siya non, haruar siya non, boy tu sana no buti asa boy non berbagi lau masuk dohot lau haruar unang terganggu alay akadong aku paralado diarahkan man non, diarahkan ma permasuk nai boy mara sa 10 halak, walu manang nasa 10 halak kita sali masuk. Aduh, baru siakan. Kasihan. So nasomal ma tuaka nahurang hipas pamatang na boy maperjulon non nakamanga kainang asa boyan non lebih lulmongkar inganani jolosay marulon na badia. Jadi urutan na no perjolo man no nakadonga paralado baru hut man no nakadongan nahurang sehat pamatang na rotu jolo baru penon masuk ma parjolo makamat tadi son baru ihut man no tutonga-tonga baru buat no siya sa bulaw. Salinari akamatay nata apalagi ng matuaw ng madahuban no markeliling mulak perjolo mamarulaw na badiyan no dung saya kaparalado akamang akinang asa boy humato pa no mardalan akan nahisardo pe pamatang na akan na poso boy law mardalan na. Anak-anak kami yang di atas, dari atas saja nanti turun ya setelah selesai dari sini ya. Laos tondo sa na somal, dua hamian no padita na malayani, sana na majalo roti non, naik man no dung say majalo roti, sa majalo anggur muse, laos tawa itu sama tabayan na non sloki do manang tusan, o bar di dalat talo mulak ma dot persembahata, ala halak na majalo asiniroha ni debata sesani dosa, patut na do ikon pasahaton, hamulation na tu debata persembahan na tu adupan ni pilihan na tu adupan ni debata. Aboy. Kadongan na ipudi, kadongan paralaro na ipudi, bode pedi jolon, kadongan tanah di pudi itu jolon, mana narong na be kursi dison. Oh ada di toilet. Oh. Amang inang asa naing tapuka ulaw ta ala marulaw na hohom doon asa tapason ang roha do pikirata di ipapada majo na ijoloon onom sa bangku na di jolo ni pitu hudul mahawa manginang dia kana poso bulung di padat toma hupangido hami haradiota sa bangku onom ipapada may joloon di hupungan akai na boy dope. Iya, hupangi dohami haradion ya kasih tuata. Unang adong bina jongjong di jolo ni pitu. Asa ta argahon ala marulon na hohom, marulon na badia doon. Asa boy di kuci pitu. Dia kana poso bulung molodang dang siya betoru tugijang ma. Unang adong bina jongjong.
Di Jolobo de pe dua nayo. Masih ada di kamu? Nama kamu? Moro soda pa udula di gijang makamanga kenang. Sabar may tasya gijang manom mo sa dohot sa Siapa bukan? Taposo. Siapa si Daniel? Oh iya, Mama Evan itu. Kok juga suaminya tinggi, kacamata gitu. Beda main ya? talagang amoy-amoy. Kursi. Jadi molo sodapa hudula do petu gijang manona kamang dong aku paralado diarah ka tu gijang na betar kanggon non na dison asa buta mulai tu ulau na badia. Gijang cukup do be kursi kamang kana. Dia muakama nami na nami ala neng jalot tamaulo na badia di pasikopon pakilalata do pangauhonota di hasesani dusa na pinatupan itu hata dihita ala ni taparari maroha do pikirata tapahohom ma Marhite laus maride hita sia buku di nomor 170 sia ayat sada dot ayat 2. Damini debatana sumurung sian saluh troha ima mangaramoti ati muna doh troha muna marhite hite Kristus Yesus amin martang yang mahita ali Tuhan debata para sirohana sumurung amanami na di banua gijang hasiroham topat mahamina pengudison
Adorang hupangan hami anon perpadanan na badiay. Lehon matod di porbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon hapor siyaon na mangulu di hami. Asa posituturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami matsuadahod diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Sa itaiti rohan nami. Asa lam malungun hami tu banua gijang. Asa semasihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan ang pinarhamaol ni debata. Hita sakap nuayang ng mangaton parpadanan na badiyay. Di bahan ita tibang majumulo manang natao hita marulaw na badiya. Asaw na konauhum manangisi siyan hitaon. Ay holan na udukroha jala naman olsoli rohana. Hala ni pabahinan na nasoture. Jala naman opoti dosana. Jala na porsiya dihasisan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Halayak ka na dohot marulaw na badiya unang be dioloy sibolis. Unang bididat dati mardosa. Tung padohamu marohamu na siyani. Tung watapon hamu mahosom dohot late ni roha. Alay, paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate, jala naong mulak mangolu humoko pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahani tatakasi majumulo rohat tabi, jala lusihamu masuk-sukunon, los jong-jong mahamu saluhut na. Naparjulu. Di perhatuturo hamdo halak pardo sa hosian hatutubum dot ala ni pangalaw sim di patik ni debata molo di perhatuturo ham dokma olo. Napaduahon na marsak doro ham ala dosami jala di pangidoro ham neng malua hon waing siya dosam molo songoni roham dokma olo. Napatuluhon di perhatuturo hamdo naong ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naong mate dohok mulak mangulu humakopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di perhatuturo ham dokma olo. Napaupaton olo doho manggotapos siya roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapo bima rohata, jala tato poti madusata, ihuton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa gudang dohami, ay jujut hulaw si hami patik, tamado ho na uhummu hami nuaing dohot sugut, molo balosonon mo to hami ho bartu pabahinan nami. Alay ala ni gudang niasi dohot tolong ni roham, dohot ala ni anak mo Tuhan Yesus Kristus, naong nilihom mo humokopami, ala ni imaw ban nahum hami mangido tuho, asima roham di hami, say jalo mahami, say sesa masudido sa nami, jalalehon tod di porbadiya tu hami, asa margugo hami mangalo na sa dosa, dohot mangulahon na ho bartulo mo ni roham, sa liling di tanood dope hami. Amen. Atong hamuak ka naman o poti dosa muna. Jala na mauas di asin ni rohan ni debata, say sahat matu hamuna ni hapor siyam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna, nunga sesa saluhut dosamuna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amin ali ama namin na di banua gijang, sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajon, sa South Malomo ni roham di banutangon son na di banua gijang. Lehon matuhami sidarun hanguduan siya pari. Sesa madusa nami, soon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa to hami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago.
hai hodo na puna hara jaun, doh tagugon, rodi hasangapon sa liling nililing na. Amin. Hudul mamu salutna. Mari dihita sian nomor 152 ayat 1. Atong tangyon hamuma tunan ni Tuhan Yesus lau padirihon perpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-dosaku bornginai. Wujud terjadi bana di dok mamaunya. Dungi di penggoli mai di parleho matua kasisian na hubut ma di dok. Jalo hamuma jala pangan ma dagi tuloy na nileho to matean humboko pam bahin amu masomoni bahin paningotan muna dia. Jala dunsun na sida mangan dibuat ma panginumani didok ma mau nyate dungi didok ma tunasi. Jalo hamu sudi hamu manginum sian dia panginumanon pada nai baru maon matite-hite mudaku nani seho dumoko pam bahen hasasani dosa saben hamu masongoni bahen paningotan muna dia. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Mareditas yang nomor 152. 152. Matiga. Ya, 153. 153. Lihat, lihat,
Marede Mahita Sian nomor 176. 176. Nomor 3. Roho surga
178.
Mari kita bernyanyi nomor 155.
8. Buku ND nomor 183. Tuhan Yesus, para
Marende hita sian buku ende nomor 170 sia. dibuat arsaki. Darni tu hatai domuai sitong duru si Golgotha doi makokop hitaon ai dohotawi Asidoro hamidiau nang luhut nenaro. Marende hita sian buku ende nomor 435. Marolop olop tondiki ai naung ditobus Yesusi hamu sude bege mai sailas rohaku mandoki sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajari au tarbain marlas di rohau sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki di hal holong narohaki tung nasoboy be magoi patanado manatap au pinggol na tu mangihonau sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajari au tarbain marlas ni doa sonangi tiki dung jupang Yesus Tuhaki.
Taparade deta nomor 9. Laos jongjong mahita salut namang idehon nomor sia patuduhon ulup-ulup datu adupan ni debata. Puji ma Tuhan de batali todiku jalan sarohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan de bata ali todiku jala unang tung halu pahon dengan ibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paduahno samsian hamagoan jala dilehon tuho dengan basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardengan basa do Tuhan debata lambat tarimas jala para siroha godang dang dibahen tuhitan na hobar tu dosatna jala dang dibalos tuhitan na hobar tu hajahatotta songon asini roha ni ama tu akan nakon na do asini roha ni Tuhan debata dia akan makabiari ibana nunga takas di patuduhot debata holong nai tuhita dinamate Kristus sumoko pita uju pardusa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni, say pujion ni pamangaku dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olat nion rodi saliling nililengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Saya di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddim. Amin. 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 Akamanga kainang tong marasongon na Desember na salpura jong mahita masih jalangan di masih tiu pa mahita masih tiu pa tangan ma dang mungkin mahita masih jalangan markeliling alay masih tiu pa mahita pabuah hasadaw ta saluhut na hut mared dehita sian 435 ayat sada jong mahita sudah masih tiu pan last day hono 435 Diki ay nang dito bus Jesusi amu sude pege mai salas roha kumandoki sonangi diki dung jupang Jesus Tuhaki Tarmen marlas di roha sonangi tinggi
Yesus Tuhaki. Horas. Rakmadok mahita toluhali horas. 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 Unang lupa hita kama nga kenang jam 2, laos marsi pangano siyang mahita masih lang si pangano ta siya bilayata masing-masing. Dimohon untuk Ina Deborah mungkin bisa kita foto sebentar. Ina Deborah minta tolong supaya maju ke depan. Foto sebentar Inang ya. Nanti boleh gantian sama para Rika Miska, Naomi Kak. Makasih.